Media and Documentation Team, Songbung Presbytery Golden Jubilee kimanna dinga, aphat anai tultul jeng tan, tua hi natoh ho jong chelha peh jing ahitan. Tua hi kakoma hi Milun Pagin Singson, ama hi Light, Sound and Pandal Committee a Secretary pu hin, natoh dan ho lhangpi, Light, Sound and Pandal Committee ho hin ipi hi aboipi uva, tengai le hiche mipi ga kikhopna ding adehsetna program ho, hiche ho hi iti ti kigotna ga nei uva, stage kisem hen lang, light sound thudol ho hi ama a kona ga het nom aumin, hiche thudol hin eiga seipeh leu kipa um inte. Kipa um e. Nabonchauva Golden Jubilee chibai kahin boh cheh uvin ahi. Keiho hi, hile stage, light, atile sound in charge kahi uvin, Jubilee sunga dinga kakipat nau hi hapta masa a kona kana kipat nau tan. Tua hi stage kasem jing lai u hin, stage hi a size hi 20 by 14 ti ho a kasem u hin. Hiche lai a kho sound box ho hung kikoi intin, line array hung kikoi ding hin, tin langa hung line array hung kikoi ding hin. Ateng le anung langa lai kisem pa kho photo booth jong hung hi jing ding hin, ateng le Jubilee iman teng u le Saturday nilhah teng le, hiche lai a kho LED screen hung kikoi a, ateng le mipi lai a kona hi mipin Jubilee night enjoy aga bol theina diuva stage hi lentah a kisem ahin, light ateng le adang dang ho jong hi mun dang a kila ding ahin, stage light hi hen lang ateng le thil dang dang ijouse hi mun dang a kona kila ding ahi. Kipa um e, iga ngailha bang uvin, mun dang dang a kona kila ding ahi ti chu athupi ding tina khat jong ahi jengin kipa um in, tua iga sei bang uva LED screen ga kiti ho jong chu mi tamtah in ihet lou mai thei u hin. Hiche ga het bai thei dinga TV bang bang pa ho jeng lou ham na, lentah pa, lena len, sun teng jong kiche thet, kipa um mama level chu iga gel lai le tulai vannoi leiset khantou dungjuiya masanga chu ga la kona kiveng tulai nai cha cha LED screen a ga kimu din kipa um in, natoh dan ho lhangpi a, tua secretary pu hung hi ga doh be nom chu iti ti lai Sompijang houbung mun a um ding hin, cha hi light and sound committee jong um in, kho dang dang a kona hi na thakon dan ho hi alhangpi nei ga seipeh thei diu ham? Natoh kipat dan chu hapta masa chu kana kipat nu tan, ni ni, ni thum ho kana bol tauvin, stage hi, ami hi mun dang dang a kona hung in charge, light ateng le sound in charge ho mun dang dang, kho dang dang jong ka um u ahi jeh in, ka bonchauvin thakhat in jong ka kon thei ji pouvin, ahivangin atamjo hi mun dang a kona hung ji uvin, keiho ka kon jing tele lai a khosunga khangthah te hen lang, houbung te hen le amaho jong eikithopi ji uvin, ijouse hi amaho khosung ateng le pam a ho stage, light hen lang ateng le in charge a, kei secretary a eikoi pu uva hi, kei hin kaga kou khom ji a, mun dang dang a kaloi kagol ho jong hung ji uva, ngaisahna neitah a hung uva. Tuni ka thakon u hi athum vei lang hitan, chiban jong le niseh jong le kachai tah a seiva kahung kon kon jeng diu tan. Tua hi aphat jong um tapon. Hijeh a chu tuni jong hi ichan kibol kit ding ham sei thei pon, stage jong hi kichai hih lai in. Ahithei chan a stage hi tuni hilou le jing teng le chai a, ateng le Monday a kona hi decoration bol a, ateng le sound system hung suhto pat ding tia chu ka ngaito u hi keiho hin. Kipa um mong mong e, light sound le pandal in adehset a stage ga sem hung khu, idam thingbong bai kijop mai louvin, thing phatecha thing hung kichogun sena kisem in, concert len tah tah ho toh akikhetna behseh umlou ding hin. Hijeh a hi thanom tah a Jubilee jong hung kalsong ding, teng le tuni a iga kihoupiu light sound le pandal committee ho hin toh ding tamtah ga nei u. Hiche adehset a tua hi stage ga semna uva hin alhangpi hin, hiche a hin mi ijat eidol thei diu vem teng le i Presbytery sung uva jong khangthah te hiche program aga nop di dan jong hi ga seipeh leu kipa um inte. Kipa um e. Stage hi keiho ga sem dan vang hi, akhoh po a band jong ga um jeng thei ding. Jubilee night ham, hilou le program dang um a jong le, band jong ga um thei ding, ate le artist hung mi, PVF in jong kouvin, artist ho jong lai a hi perform abol diu ahin, ati le a area hi mi hi sang lang, sang val lang ho hung dol ding ahin, chulai a hi chair ima hung kikoi intin, touna ima kisem intin, chulai hi stage hi athing ho hi det tah a kisem a, ilam jong le boi lou ding, ikichop jong le boi lou ding, hiche dinga chu stage hi det dou tah a kisem ahi. Kipa um mong mong e, ga het thei diu houbung miten jong ga kibol mai mai louvin, nikho tamtah jong light sound le pandal committee hon na suluna, hiche mun chom chom a hen lang teng le, chulai khopi umna ding, PYF te khangthah te dehset a panggom a na toh nau hin. Dehset in light sound le pandal committee ho natoh ho jong thanom in, vet nom nom in, hijeh hin thanom tah, thei toh mama hon hung soh hin. Hiche lolhin teina dingin houbung mite pam a um ho jong ihung che uva, adehset a hiche program kimanna dinga, lolhin theina dinga ihung kalson diuvin, iga kitem uvin ahi. Abanin stage ho jong ga ve u hitin, ga che u dia chunga natong ho jong khu, cheng khat cheng ni ga dong be u hite. Tua stage natoh che jing pet ahin. Dehset a hiche stage tua hung ga dinna mun u hi det thet jengin kipa um in hiche a stage ho hi jo jong secretary pun hung sei thouvin stage ga kisemna hi iti ti, lunggel ngaitona idea ho jong hi ana geldoh mai thei inte tua hi dehset a ka koma hi Gothang Lamkholen alen ama hi stage lama dehset a lunggel ngaitona main idea hi jeng ama hi. Hijeh hin stage ga kisem dan thudol ho hen lang teng le, anunga hi banner kitan ding mun thum tabang um in chu a ipi ipi hung um ding ham ti ho jong ga het nom in chu thudol hin aman eiga seipeh leu kipa um inte. Stage hung kisem phat dan hi ahile, net in kana ve uvin, design jong tamtah kana lheng uvin, hivang tua pa hi ka lhen lou vang chun apang dih hin, ko dei dei a hi pha ka soh uva ka sem in hoi ding ding a. Stage ngai le banner hi khat jing jing a ga kil sang a chu thum in, part thum in a kibol le ka ti uva, part thum a ka ga sem u hi je. Stage ngai le a size ho hi, a kisei le a size ho hi, ta sao lang hi ahile 24 feet ong hin tin, langa a vai lang hi 18 hilou le 16 ong hin te. Kipa um e, sei bangin lunggel ngaitona thu tah amahon jong na gel a committee hon jong net ho a jong stage design ho jong ana vet u hin. Hinla, hiche hi unique mong mong. Amahon jong lunggel ngaitona sen nauva chu amaho idea tah a ga geldoh. Ahi dan hi stage hi langa hung ga kumsuh kal touna ding um intin langa jong khu um ding. Mun ni ga che don hi jangkhai thet hi ding. Program jat chom chom kimanna jong jangkhai thet hi ding ahin. Kipa um in, ti bangin anunga jong hi banner hi mun thum jen a um ding in, ipi ipi hung hi ding ham ti hi amahon jong tamtah sei uvin, abon a kisei soh pon tin, anikho a ihung uva ihung vet diuvin iga kitem uvin, kipa um in, tohna ho jong Pathen loupina hung kiphon ngen dingin, eihon jong hiche a pan ga la jom peh diuvin ga kitem uvin ahi, kipa um e. Tuna banin ga che u tin, nangai, noh cheh chu a, natoh pet lai tah hin reception committee langa secretary pu Pro Pastor Kaiginlen, ama hin reception committee hin ipi ipi hung vet chinga teng le ipi ipi natoh hi amaho mopohna hi jam ti hong hi eihin seipeh leu kipa um inte. Reception committee hin thil tamtah ka kop uvin, adehset a Jubilee song ahin, bed show ahin, chuteng le tua ponlap o flag ahin, banner o ahin, chuteng le thil tampi ka kop u umin. Chuteng ahile memento ahin, chuteng ahile presentation, pon ho ahin, adang dang ho keihon ka kop u ahi jenge. Kipa um in, tua hi lang hi neocha ga kive le song ho jong na, song ho jong hi ga chai dih dih in um tan. Teng ahile hiche flag ho hi, flag hi ijat piece kita teng le hoilai kona ga kita ding ham ti hong hi, hiche ho thudol jong iga seipeh leu chun. Flag hi Mahadev a kona ka tup u ahin, ahivangin neocha boi jeh in, hilai Trinity School a kona auditorium chan ka tauvin, chuteng houin vel ho ahin ka tauvin ahi. Kipa um e, natoh tampi hin chai dih dih lang hitan, joi ga vet bang uvin, song ho jong chai bang bang hi jeng tan, kipa um in ponlap ho jong kholai dunga kita soh hitan, reception committee hi tamtah mopohna monolith lang hin teng ahile, thil dang dang reception lang ahin, bed show ahin, na, memento ahin, hiche ho jong hi amaho mopohna hin gimtah tong hiuvin, kipa um mong mong in tua hi natoh ho jong hi ga sei bang uvin atamjo hi chai hitai ti chu iga ngailha uvin. Aban hin, tuni hin keini kahung ding khomin, Gothang Andrew toh kei, Reverend Daniel Henhoulen, keini hi dehsetna tunia hi Souvenir Committee lam chu dola, phat chomcha thu kahung sei lhon ding hin, Souvenir hin, Souvenir bu ahin, tenga hile, tua media and documentation jong hi Souvenir Committee noija um hin, tenga hile, art gallery tabang, lam chom chom a ga vetsah ding, lim lui ho hin, hilou ahile thil dang dang ho ga tahdoh ding hin, sei bang uvin tua hi, adehsetna Souvenir ga bolna lama hi, tukum a hi kipa um tah in, eiho houbung sung Pathen phattheibohna jong ichang uvin, computer khoi them tah tah jong um tan, chule chu tua DTP langa hi, athupi pen a, boina tamtah, sum tamtah pai a ibol diu ho chu, eiho tah, eiho sunga PYF member dehsetna, hiche Jubilee Committee a jong member Gothang Andrew hi hin, ama hin lhangpi a editing ho hen lang DTP ho jong hi, a team toh kitong khom jongle ama hi, ngansena kinei ja in a jong tamtah, jan sot tah tah ho jong hung bol ahin, hiche Souvenir kisemna thudol ahin, chule hoilai mun a kiprint a ham ti ho jong hi iga seipeh leu kipa um inte. Pa me, khatna chu hi ahile, DTP hi kibol chu aboncha chu print disa lhimin, Guwahati a Bhavani printers, amaho toh kihouto in, amahon size ho jong chu amaho toh kihouto in. Hon sei bang bang a chun, tua idong pan naga sei bang a chu, DTP chu aboncha size hi ding bang tah chu kisem a, hichu jouva chu amaho a print le le kibolsa hi, Guwahati a Bhavani printers amaho hi ve. Kipa um e, tua gasei bang chun ama natoh thudol chu gasei nom lou jong hintin, a group ma kibol hi vangin, adehsetna ama hi, hiche lama hi talented tah jong hin, jia hi, a thil jouse chu print ding sa lhima chu Guwahati a kithot ahin na, tu chunga i Souvenir jong hi Guwahati lama kiprint a, tengle abona hi kahet khel lou ahile, a paper jong hi quality pha, glossy paper a abona hi um ahi ti jong chu kaga seidoh tha hen lang. Hi ahile, abanin, hiche Souvenir Committee toh Pandal Committee hi joint tabang a hung panga, laiya hi display ga bol ding lim kiti ho hi, ipi ipi hung kibol ding ham ti ho chu, eiga seipeh leu kipa um inte. Tua iga sei pau chu, art gallery ani kiti pa chung hitan tin. Hichea hi keiho committee ho lunggel banga chu, tua ga kigel dan a hi, lamkai lui nei ho, thusim ho jong chu, souvenir ma jong chu ana kisu tho nan, hijongle ga mu cheh be thei hilou a la kilah be cheh na dinga chu, box, tola hi, box a sema, sunga light suhto a, phatecha hoikeicha display sema, hichea chu, lamkai lui ho thu le lim hintin, chubana Presbytery sunga houbung ho, tengle hichea ga tahlang dinga phapha chu, ti di jeng intin, ga tahlang ding, hichu ga kigong in, tuhin a frame ho jong suhtum in um tan, tuni hi hapta khat jong lhing tapon, hijongle hichea hi, abailam tah a gasei dinga chu, ga print doh ding sa lhema thil jouse kisem tum atan. Ga print doh a tengle, hapta kit chu khopi hitan, khopi sunga hi nomtah a hoikeicha iga vet thei diuva kihung tahdoh ding hitai, ti chu gasei e. Kipa umin, gasei bangin lai Souvenir Committee in thil gagon, tua art gallery ho tabang lentah tah gamu thei dingin, tuni hin anatoh hi ache jing lai hin, kichai lou lai hin, Jubilee ni tenga le gamu che diu kinep min, amahon jong gimtah in natong uvin, tenga le, keini a kona kahung seidoh kit nom lhon chu, hiche Souvenir Committee noija hi pen jong hung kisem ding ahin. Pen hi mi dangka 20 sem jat man mama kijoh ding ahin, hijeh a hi souvenir copy limited tah kisem ding ahin, hiche hi copy a hung, adehsetna Jubilee a hung ho hin iga kichoh cheh diuvin jong Souvenir Sub-Committee a konin jong ngehna kahung nei tau ahi. Chan chu keini a kona gati jeng kating kahung houlim lhon ahin, Jubilee thanom tah mang dingin houbung mite hung che dingin ikitem uvin ahi, kipa e. Abanin gache u hitin, tuhin Food and Refreshment Committee langa Secretary pu kakoma umin, ama hi Milun Thangam Tuboi ahin, Presbytery Golden Jubilee manna diuva Food and Refreshment Committee a Secretary pu ahin, tua hi khopi hung lhung ding ahi jeng tan, hapta khat ho tabang bou inei u tan. Hijeh hin, hiche Food and Refreshment Committee lang ho kigot dan ichan pha tauvam ti ho hi, tuni phat na iga kidoh diu hin, masapen in Media and Documentation Team Thatleng in chibai kahin bol in ahi. Tua iga sei bang chun hapta khat bou hi jeng tan, ichan chan hi tohdoh a um tam teng ahile, toh bang khai umna la jem ti ho jong chu ga het nom in, hiche thudol a hi nei ga seipeh thei diu ham? Kipa umin, Golden Jubilee Media Team hon hitabang tohgon an nei u hi, houbung mi ahelou tamtah jong ga het theina hi jin, kipa umin. Hijeh chun tutua food and refreshment ho tohgon dan ahilou le, akitongdoh ho chu ahile, tutua hi Golden Jubilee a dinga hi, hoitah a neh le don ho hihen lang, refreshment ho jouse hi jangpen a, ahilou le kisuhtah a chelhah ding thei dinga hi, tua hi ga het thei dinga chu, thing ho jong akipolut gam tan, chuti ngai le, thu ho jong kisem tup gam tan, chuti ngai le, gancha ho jong, bong jura khat. Bong jura khat hi akicho tan, chuti ngai le vohcha khat jong akicho in, hiche ho chu Golden Jubilee a dinga neh le chah ho, neh le don ho hi akisutup ma hitan, chuti ngai le adang dang jong angaikhoh chan jong hi, tua hung kithah lut jing ahin, hijeh chun houbung mipi mun chom chom a um hon jong iga het uva, hiti ho thanom tah a iga gel diu jong kahin dei in ahi. Kipa ume, thing ho jong, boncha firewood ho jong hi, tupsa koi tupsa hi gam tai ti ga jong in tele thu, chilai muna Sompijang houin muna thu 10 tabang ham hin na. Chong jong chu adang jong sem be mana. Adang jong langa khu, chung lama khu gate kisem ahi. Oh, adang jong gate tabang hi, lai houbung thakona a, ti ngai le, dehset a hiche Jubilee an kona dinga hi, houbung jong thakona, sem tup hi gam tan ti chu iga jauvin. Ti ngai le bong hi jora khat na. Jora khat. Thanom mong mong hi. Tina hi. Achal ni na. Oh, oh. Hiche chu, ijat sel din ga kiti jeng le, atam mi tam ga hen ding a chun, mi an hon in kipang so ji hin. Jora khat chun, mi ijat neh khop hung hi dem? Jora khat hi ga keiho ga hisap ma hi khat na hi, bong khat na hi, quintal 1 le keh keh ho beh hung ding, hung doh ding a ka hisap u ahin. Estimate kisem a hi mi hi alhom pen a 1500 ho beh hung doh ding, amaho neh thei ding hisap a chu kigong ahi. Kipa um mong mong e, tua chu, alhangpi a iga het them na diuva chu, bong ni chu quintal 3 tabang hung hi ding hitan. Tele vohcha khat jong cho ahi nalai in, ti ngai le, mipi chu alhom pen a 1500 chu aga hol u ahin, hijeh a chu ho, Presbytery sunga houbung mite nasatah a kibol lou ahile, ane ding jong umlou ding ahin. Chadonna hi la food and refreshment lang hin ahung vet ding ham? Chadonna hi khatvei um ding ahin, Jubilee chadonna ti chu, tarik 7 ni, Saturday ni le khun, refreshment khatvei um ding ahin, cha chu cha le chang lhah ho hi Golden Jubilee chadonna um ding ahi. Kipa ume, chadonna tele, thu na kihet dan in, dehset in hiche Jubilee tohgon na hin, lhacha ding jong hi khutina kona ti tabang gun ume ti thu hung ga kihen, hiche ho thudol jong hi, iga seipeh thei diu ham, ijat jat hung ding ham, bu hon me hon ding ham, ole itabang bang hi ding ham ti hung hi, iga seipeh le. Akhutina hi, mi akhopo a chu kigong ahin, Songpijang a hin numei 10, pasal 10, chuti ngai le, Enleikolang numei 10, pasal 10, chuti le, kha Songbung kho a hi, houbung a hi, pasal 10, numei gup ti ahi, chuti le Mong On a hin, Mong On langa lhom jep in, amaho chu, houbung neo jep ahi jeh chun, pasal nga, numei nga ti a chu kigong a, chuti le, elbol sol ahin. Hiti a chu kigong ahin. Hichu amaho chun, numei ho chu bu hon ding, chuti le pasal ho chu, sa that ding, me hon ding, chuti le sa bol ding ti a chu, kigong ahi. Tua sei bang kho chom chom a neo dom ho. Tua dang dang na kho jo hin, kho mun nom hin tile mun dang dang a ho jong chu alhom jep jep a na. Kipa ume. Tua ga ngailha bang ho chun, lhacha jeng jong hi, hiche Jubilee mang ding keu hilouvin lhacha ding jong hi, houbung tina kona hi, mi jat jat a hung khom ding ahin. Hijeh hin cha manage na lang jong hahsa lheh ding ahin. Houbung miten jong hiche Jubilee man na diu hin, avel in iga kitem kit uvin, tunia, Food and Refreshment Committee a Secretary pu iga houlimpi nau chan chu tante, kipa ume. Kipa ume. Tua chun sub committee lang ho ga kihoulimpi na phat ho iga chai uvin, tua hi, hiche Jubilee umna ding, Songpijang Khotol houbung a PYF leader pu kakom in umin, kisalel lha jengin amahon jong na atong uvin tuni phat na hi PYF langin itobang banga pan gala, ipi ipi tohgon ni a, ahilou le houbung ho ma jong hintin, itobang bang natoh ho hi chelha tam teng ahile, toh ding jong tamtah um ding hin hiche ho a hi PYF leader pu ga kihoulimpi na nei utin, amasapen a introduce kahin bol nom in, kakoma um hi Songpijang PYF leader Milun Henminthang Singson ahin, amasapen in hiche Jubilee ga lana dinga hi houbung mite adehset a PYF lam kigotna ho hi ichan chan hitam, ipi ipi natoh iga chepi u em ti ho iga seipeh thei diu ham? Kakipah in, amasapen a bonchauvin Jubilee chibai. Jubilee kum iga lhun u toh kilhon ahin, thil thanop umtah chu kum 50 iga lhun u ahin. Hijeh chun thil thanop umtah hung hi jeh a khangthah te hin, hiche kum 50 lhinna Jubilee iga lhun u toh kilhon a hi ga kigot ding dan jong itobang hi diham kihelou lai hin, ajeh chu khangthah hinkho iga vetna le, ahat tah le kum 30, kum 40 kal a ho chan ho bou kihung ho, tua hi sanga len Jubilee kum 50 na ga kimang ding hin na. Ahivang chun theikham seh na hin, houbung mi, houbung lamkai ho toh kihetto in tu hin toh ho jong ga kibol jing in, houbung ho jong pan hung la jing uvin, chutobang a chun khangthah te hin toh theina lam jouse, houin sunga angaicha ding ho, chuteng le hall ima ga sem hoi, jep hoi, suhtheng ding um ho, houin compound ho jong ga bol ding dol, suhtheng ding um am, semtup ding um am ti ho hi ana kichepi jing ahitan. Tua hi hapta ni ho tobang hi thakon ho hi ana kiche che jing ahitan. Nigun a che loi um in chuteng le toh ding bi, branch branch a tua hi decoration ti ho jong hi mi jousen a kibol thei ji lou ahi jeh a chu, amaho jong hin part hung la uva decoration chu iti ti bol ding ham, khompi jep hoi thei chan na hi ga jep hoi be theina ding a hi pan ga kila che ahin. Chuteng le PYF jong hin abi tum tah khompi toh Jubilee hi ga kimang kop ding ahi jeh ahin na. Khompi jong ga don da thei pon, Jubilee jong ga don da thei pon. Chi i khompi uva hi i session, Presbytery session jong um ding, PYF session jong um ding, PWF session jong ga um ding ahi jeh a hi. Hiche ho a hi, houbung toh kitho a hi, session manna ding mun ho hin, chuteng a hi chule, mipi ga kisuhkhomna ding ho jong hi, ga tou olna ding mun ho jong ngaicha ji ahi jeh chun. Tua i ga mu bang uva lai a i tou nau, nunglah ho jong hi ga kicholdona thei ding, ahilou a le medical assistance ngai ho ima um a jong chule lai la hi ga um thei ding dinmun a chu, houbung in ga gel jeh a chu, chu hi houbung toh kihetto a thil ho ga kisem khom e ti chu ka ga seidoh jeh ahi. Kipa um e, adehset a natohna lam thudol hi teng ahile, houbung in jong khangthah te hi tamtah kineppi jong hin, tele tua ga tohna jong ga het bang uvin anunga hi, tuni nikho hi hapta khat bana lai hin Jubilee umna dingin khu jenga natoh hi chi atan. Lai hi ga sei bang uvin, lai hi herkhel uva dining hall jong hin tin na, anung hi. Teng le sei banga chu medical assistant hin reception counter chi ho jong hi hung hi ding hin. Jia sun le jan a hung hi PYF hi chol tah natong jeng hin. Hile neocha natoh thudol khel lam pen tukum hi Jubilee hi ding hin. Songpijang PYF ten ga la ding PYF khoppi toh hung kitoh ding hin. Hiti tah natoh che lha jeng hin la kichuhna lam hi um thei nam? Competition ho hung um ding hin. Tele PYF in hiche tilou natoh ho tilou a khoppi sunga hi houbung in ipi ipi mopohna Songpijang PYF hi ape em ti ho ga het nom me. La kichuh thudol chu ga kisei le Pathen lungsetna jal in tukum hi Jubilee kum ahi jeh ham hi. Khangthah te lah a Pathen in eipuihoi uvin, eikaihoi uvin, athao nom uvin. Tua la kichuhna ho jong hi mi 80 val lam ho hung kichuh doh ji uve hin na. Hijeh chun kipa um e ti kalval seilou thei hipon, ajeh chu tua phat ma uva Jubilee a dinga jong hi la kichuh host church ga hi a le la bung sah lele tilou a jong toh ding tam ding tamtah houbung in eiga ngansei u jeh hin, hichea hi tohna, toh kivaihomna hi atamjo hi ga vetna le khopi tobang ga hitan. Hijeh chun houin ho jong hi kichuh ta, touna ho jong mi ga chankim theina dinga ushering ima jong hi eiga peuvin, chutenga hi chule sub committee ho hin session ho a jong hi refreshment ho pe ding a jong hi houbung in eiga nge u jeh in chu a jong hi hiche service ho jong chu aki provide ding ahin, chuteng ahile, mun khopi khat tobang ga hi jeh in gari ho ima ga ngahna ding ho jong hi chu chan gei a hi mopohna PYF eipeh jeh uva chu tohvai kihopna ho jong ga kihom khen ahin, lamkai bih ding jong ga kikoi ahin, kihetto jing a, toh ding tham ding um a jong chule, chuteng ahile bol ding dang um a jong chule, kihetto jing ahi ti pa chu kaga seidoh tha ahi je. Kipa um e, banga natoh tamtah um jing lai a jong, mi 80 val la kichu a ga pan thanop um tah hin, mun dang dang a PYF hon jong tam thei chan a tukum hi, jua leader pu nei ga seipeh bang uva, i kum sanga tam Jubilee ga kimang ding hin, hijeh a kum 50 hung kiti ngai le tua hi, kum 20 30 hi jong, ho jong hi, tenggol toh kiche mai thei tan. Hilou ahile damna ina nei jongle, i kum chun, tenggol kiphu phat hung hi mai thei tan. Hijeh a thanom tah, i ga pan diu dei um in. Ajona pen a jo a kahung a chun lang a khun, ijeh ham, tarpaulin lentah in kidei in, canteen ha, hotel ha, ipi ham chong khu, jo teng le, ipi toh hon chi ham chong ga het nom mi PYF hon na natoh ga kimu in. Houbung koma chu, kumbul a chu phalna kila hin, Presbytery in phalna eipeh uva chule, canteen tobang ga kigong ahin. Hiche canteen hi profitable val dinga kigong a jong hipon ajeh chu, khopi sunga hi refreshment hi houbung in PYF te hin a manage diuva chu ingansei hui jeh a chu sub committee ho hen lang chuteng le, session ho hi jong le. Hiche ho a refreshment ho sese pe dinga hi ahung gon jeh uva chu langa canteen lang khu mun khat hi ga um lou a chule toh kivaihomna ho jong hi houin lang hi la mipi hung dim teng ahi chule kisaboi ding hi jeh a chu achom jep ma Presbytery lamkai ho koma verbally a tua hi kihetto a, lai mun a khu, lhampheng khat a kisong a, hiche lai mun khu pansaisatna kanei uva, tua angaicha jouse, khopi sunga ho hi, neh le chah lam thudol a hi, hung pe dinga hi, ka kigot nau hi ti chu kaga seidoh hi ahi. Kipa um e, tobanga tohgon ho jong ga sei bang uvin, jo teng ahile, process hung che intin, ti ho jong, Presbytery in phalna hung pe ahile canteen jong hi um ding hin. Ti bangin tua PYF leader pu i ga kihoulimpi nau toh di tamtah hi amaho chunga jong um ahin, sei bang uvin, thanom tah, natoh ho jong hi che lha jing ahin, sei bang uvin. Chulai thanom tah Jubilee mang ding jong hung khom tin tele Songpijang a hi, i Presbytery sunga jong hi, decoration langa hi, Songpijang houbung hi, ana sa loi pen tah hi jin. Hijeh a tuchung Golden Jubilee a jong hi, decoration jong mopohna eipeh u ga tile thil thah thah, hoi tah tah mu ding jong i kinem uvin ahi. Chan chu tuni phat na Songpijang PYF leader pu hiche thakonna thudol a, tele alhangpi a PYF te Golden Jubilee Songbung Presbytery manna diuva kigot nau thudol na i ga nei u hen lang kipa um in, toh ding tampi jong um nalai hin, toh khoh lai tah, hiche interview kihung lai hin, nung langa jong toh ding tamtah um in, thanom tah i ga man diuvin, i ga kitem kit uvin ahi. Chan chu tante kipa um e. Aban i ga che jom peh u hitin tua hi, tuni chulai Golden Jubilee dinga thakonna hin, hichulai khotol houbung ho jong konin, hiche kal a hin, koma ding hi, tua hi Enleikul PYF member khat hung in, ama hi Enleikul a konin jong mi phabep hung uvin thakon dingin, hiche thudol a hi, ka koma um hi Milun Abet Singson hin ama hi Leikul PYF member ahin, tunia hiche thakonna hi, mi Leikul langa kona jong nungah gollhang mi phabep hung in hiche ho thudol hi iti lam sang ham hilou ahile, mi ijat hung uvem ti ho jong ga het nom in, tuni phat hin phat chomcha ama hi ga houlimpi na nei utin. Masapen in media and documentation team thalheng in chibai kahin bol in ahi. Tuni phat na hi mi ijat hung a tile iti lam sanga kona thakonna hi na hung kalson ham ti jong ka ga doh nom e. Amasapen in, PYF hilou le Songbung Presbytery Golden Jubilee kum 50 channa eimusah uva Pathen chu thangvah in um hen lang. Tunia hiche kin thudol a kihung jeh hi, Jubilee ding kon hita jeh in, khangthah te jong amaho hi bol a, lam chom chom a natong ahiuvin, chujeh a chu keiho PYF Enleikul te jong committee kana nei dungjui uva chu, tuni phat na hi mi ijat chu hung dinga kakigo uvin, mi 10 ho kahung doh uvin, teng le laiya Songpijang a hiche kin dopna dinga, anung langa natohna dinga chu kithopina dinga kahung kahiuvin. Chule hiche kin tunia kihung dol hi ahile, PYF leader pu, ama thutah a, committee a hung poluna, hiche a hi, chulaiya PYF Songpijang te hu dinga hung kahiuve. Kipa ume, iga sei bang uvin thakon khomna ti ho jong hi ga kigo khel lou hin, hinla Leikul PYF langa amaho lunggel themna le ngaito themna jong hin tin, tunia hi nungah gollhang 10 jen hung kalsong a, tuni thakon na jong hi amaho hi gen ngai ta, ipi ipi ham akhoh lai lai, tua hi, inung uva natoh ho jong hi amaho hin aga kithopin mun dang dang a jong flag tan ho hen lang, chu thudol a hi sum le pai ho jong Leikul PYF in amaho tah a senga tunia hung kalsong uvin, athilpha bolna hung hi vetkah thei tah hin kipa umin, amaho kihung kilo jen a mi 10 hung kalsong u hi ti chu iga sei u hin, kipa umin chan chu iga houlim nau tante. Kipa ume. Tuna ban in ga cheu tin, tu hin kom hin Songpijang houbung a langa lamkai teni ka kom in adingin, Songpijang houbung a hi hiche Golden Jubilee, Presbytery Golden Jubilee hi iga man diu hin, khoppi, kum dang banga khoppi jong hilou ding hin, khoppi nikho jong tamtah lut ding hin, hijeh a hi toh le tham ding jong tam ding hi jeh in, tuni phat hin, chulai mun a houbung langa lamkai teni hin ga introduce ga bol maseng kating, ka kom a ding ahi, Milun Thangtinmang Keivom, ama hi houbung secretary hin, kom a khu Milun Ngulgin Chongloi, ama hi houbung committee member hin, toh le thamna langa jong, committee member langa jong, amani hi toh le tham tamtah jong hi lamkai lhon ahin. Hijeh in kigotna ho, hiche Jubilee manna dinga kigotna ho, alhangpi thudol iga seipeh leu kipa um inte. Songbung Presbytery Jubilee khoppi toh kikop kigotna hin, houbung mite nasatah in thakonna ho jong aumin, chuteng ahile, hiche khompi manna ding ahin, a in in a maljin vah dingin jong kakigo uvin, chuteng ahile, hiche hall ima jong suhtheng, chuteng ahile suhletna ho jong kanei uvin, houin ho jong Jubilee ding jeh in paint thah ima jong kabol uvin, chuteng ahile, Jubilee ni a manchah dingin lungthu ho jong suhlet, kehlet ahin, sembe, chuteng ahile, dining hall ahin, chuteng ahile thil dang dang tamtah, thil thah ho jong akichoh in, chuteng ahile, thil dang dang touna ho ahin, chuteng arrangement, seat arrangement ti ho jong, khompi len ahi ding jeh a, nasatah a houbung mite kakigotna ahi. Kipa ume, banin ga dong kit u hitin, houbung mi hi tua iga sei bang uvin, abula sei bang uvin, Presbytery khoppi jong hi ding, teng le PYF khoppi jong hi ding hin, koma, Ngulgin hi former assistant leader jong hin PYF a, ani lhon a hi PYF lamkai jong ani lhon tan, PYF jeng a bon mi tamtah hung ji hin, tuchung khoppi hi combine ga hi kit na hile, hiche mi tamtah hung na ding a hi houbung hi, adehset a in in lama, insung mi houbung a, insung mi ho ga kigot dan, in tin ga kigot dan ho, hen lang hilou le houbung kigotna thu jong, aman jong iga seipeh leu kipa um inte. Amasapen in, PCI Songpijang minin, Presbytery Golden Jubilee iman diu va hin, nabonchauvin salam kahin pe uve. Tunia keiman chomcha ga sei nom thei le, tuchung Golden Jubilee iman diu va hin, in langa maljin lhun dan le, neh le chah ho thu hi, khet kham kham ga sei inge ting. Amasapen in maljin ho dingin, in tin hin kakigo uve ti chu kaga sei masat pen hin, kakigot dan u themkhat ga kisei le, atamjo hin vohcha, sa, tha, neh langa kigo cheh uva hin, in in a hi, sapum jong akithat ding hin, chule, tuchung hi kaga kigot dan u hile, Jubilee toh kilhon a hi, neh langa hi, aphat thei chan a bol ding, anem thei chan a bol ding kati u hin. Chule gen a, ahilou le, touna ho jong hi, imtin a kigopna kanei u hin. Chu hi gasei ding ahi, in atamjo hin, a in ho jong akelet be uva, ahilou le room jong, maljin ho dinga hi, agen nau, ahilou le, thil dang dang maljin ho tou dinga hi, amaho tah in, a-ot jeng u hin, hijeh a hi, kathei toh ma kakigot u hin, nangho jong, nahung kiphat lam lou diu ti chu, maljin ho kaga hetsah nom hin, sei bang uvin, neh jong hi, masanga sanga pha le hoijo a kakigot u hin, maljin ho dinga hi, Golden Jubilee hi, hahsatna tamtah um hen lang, touna, genna hong boina um jongle, aboi bang banga, apha a igel uva, tia chu pan iga lah khom thei diu chu, ajona pen a, kaga ngeh le katem nom ni ve, kakipah e. Iga ngailha uvin kipa um mong mong, tuchung Jubilee hi houbung miten nei jeh a lou kigotna, nasatah in gelkhohna jal a kigotna um ahi ti chu iga ngailha uvin kipa um mong mong in sei bang uvin in 130 lang ahin Songpijang houbung hi khopi a hung kalsong ding ho jong atamjo vang hi geh le ti chu dei um e na. Kigotna tamtah thucheng a ga kisei hin amun a hi ihung mu diu tamtah um in jeh hin, damna um a, boina hahsatna dang umlou nana le Presbytery sunga houbung mite jouse hiche Jubilee mang ding hin avel in iga kitem kit uvin ahi. Tuni phat a lamkai teni iga houlimpi nau chan chu tante, ajona pen a dingin amanin jong Jubilee a dinga greetings ga pe nom lhon le ajona pen iga dong kit u hite. Songbung Presbytery houbung mi jouse Jubilee chibai kahin bol in, chuteng le mi jouse khompi a hung che dingin, PC Songpijang houbung thalhenga temna kahin nei hi, kakipah e. Kipa um e, chan chu tante tuni phat a iga houlimpi nau.